Kalp krizi, koroner arterler dediğimiz kalbi besleyen damarlarda ani tıkanıklık ile meydana gelen bir durumdur. Kalp krizinin esnasında özellikle 1-2 saat içinde ani ölüm riski çok yüksektir. Bunun sebebi de kalp damarlarının tıkanması sonucu ritim bozuklukları olarak özetlenebilir. Hastada herhangi bir ritim bozukluğu şüphelenirse öksürtmek faydalı olabilir. Fakat bu bilen kişiler tarafından yapılmalıdır. Hastayı tekrar ve devamlı olarak öksürtmenin herhangi bir klinik faydası yoktur. Kalp krizinden şüphelenildiği zaman yanında bulunan kişinin yapabileceği şey hastaya bir aspirin çiğnetmek, bir ambulansa haber vermek ve en yakın acile gitmek daha uygun olabilir.